Nos a splica cu e proyecto aki lo cuminsa mañan. Nos tin tambe caba e ekiponan di Aruba Wegenbouw aki riba. Nos tin ekiponan di C2 cu ta bay haci parti concreto aki riba. Nos a splica cu rond 19 pa 20 di april ta yega ekipo extra di Merca hunto cu experto Kurt Johnson pa den un consorcio di Wegenbouw, C2, DOW y tambe Kurt Johnson por recap full e pista aki. Nos a bay den detayes con esaki lo wordo haci. Sigur ta un soño di hopi coredor. Nos por a mira caranan contento aki riba cu nunca a kere kisas cu nos lo por a yega asina leu, y den locual como a splica durante mi speech tambe, na 2022 nos a sinta diferente biaha cu organisadornan y coredornan los. Nan preocupacionnan ta hopi, pero e tempo ta e luznan tawata di vital importancia y di dos fase e pista. M'a splica nan asina nos lo por traha den fase. Aña pasa nos a aloca 26 poste di luz cu LED light marca Philips completamente nobo cu ta ilumina e pista aki den su totalidad. Y awor aki, manera m'a splica aña pasa, cu den 2024 nos hunto cu Lotto pa Deporte, cu mi ta gradici señor Juni Figueroa y henter e Raad van Toezicht, pero tambe gobierno di Aruba cu a aloca fondonan pa nos por den consorcio y e team di DOW, e team di Wegenbouw, e team di C2 cu a bin aden un poco mas despues y Kurt Johnson cu a dirigi nos for di Merca, cu a bin diferente biaha Aruba, nos por a logra awe pa kibra e concreto. Aki rato mi ta kere lo por ilustra unda nos por a kibra e concreto. Hopi carronan conoci pa e mundo di drag race. Mi ta bay bisa generacionnan di hopi pa e generacion youngnan. Ta great pa ami cu den mi pasion pa tur e añanan cu mi ta eherce e deporte aki pa wak e dia aki yega y pa ta parti di Arubaanse Bond van Motorsport, cu tambe tin e parti aki cu ta un cos hopi importante. E dia aki ta un dia hopi importante a yega. Ta pone un smile den mi cara pasobra mi sa cu ta progreso so nos ta bay tin riba e pista di Palo Marga. Mi kier a gradici di biaha Minister Endy Croes pa tur e esfuerso, e team su tras cu a yuda y a zorg pa nos por yega na e fase number uno, cu ta nos luznan cu ta full e pista, e track a haya full e luznan aña pasa di nominacionnan pa wak di start te finish. Esey ta e parti uno di fase cu mi kier gradici personalmente y pa door di e famia di Palo Marga di Drag Race. Danki pa esaki, pasobra el a yuda hopi cu e evenementonan pa Palo Marga. Naturalmente cu tur e stakeholdersnan cu a tabata parti di esaki, y awor ki ke fase dos cu tambe ta bay tin hopi stakeholdersnan involucra, y ta gradici djawor delante pa e parti aki. Y p'e ocasion aki mi persona haya oportunidad tambe di manda un dragster cu un pas, manera nan ta bisa den deporte di drag. Mi a haci un free pass ariba e pista como ilustracion di cierre di e pista y e inicio di e renobacion. Pabien na e bestuur, pabien na tur e coredornan, pabien na e fanaticada grandi di drag race, pabien tambe sigur y danki na tur cu a sostene nos den e trayecto pa por a concretisa y logra e inicio di e proyecto aki, y aki 2 luna nos lo para akinan probablemente pa cristalisa e soño ora cu e ta cla.